Bi pileyên germê yên bilind ve û rêyeka nizm ve salaniya xwendinê li Herêma Kurdistanê dest pê kir. Mîna salên borî sala xwendinê 2022-2023 bi heman kêşeyên caran dest pê kir. Beşdarbûyên prosesa xwendinê jî dibêjin, jîngeheka guncay bo prosesa perwerde û fêrkirinê nehatiye dabînkirin, derencam qutabî neyê arame û hez li vê jîngehê nîne. Bi rastî jîngeha me ne gelek ya musaed e bo destpêkirina prosa xwendinê. Ev sala yek em şên bêjin zîka dest pê kir ji ber mesela hêjta keş û hewayê germ e. Me me berîde û sibirê tu ev tişte nînin. Bara bi tir pankên gelek cara kareb nîne. Mixabinî ve yanî rêje here zor ya bînayet û ya cih û ya ew dê me ne tarî karin. Bo nimûne êş wana qutabî dê 40 deqa dersê da bit, 5 deqa bi tenê dê bide cihê bihên vedanê. Ew 5 deqa ne kafî ne bo qutabî û ne bo mamosteyê jî. Yanî heta ji polê derdikevit dê 5 deqa çin zivirte ve careka dî. Eva hanê wet kit bargîranî bikevte ser milet qutabî neyê mirtah bit vê jîngeha henê da. Welêt kit yanî ji vê xwendinê ji tiştê henê birevitin. Hevdem mamostayan jî bi dudilî ve qesta holên xwendinê kiriye. Ji ber ku piştrast nebûyne ji dana mûçeyê di wextê xwe de. Ev e ji bilî ku çarenivîsê paşkeftê mûçey û pileberzkirina wan diyar nîne. Ev e salek anî dest pê kir û hêjta çavir hindê erê dê mûçe yê bi timam û heyvane bi girantî dihête dan. Ev e êk ji wan xalê serekî ye ku piştrastî tê de nîne. Duhokek em behs bikin projek hebû bi navê şiqên mamostayan ew jî nehate cêbecêkirin. Yanî mamosta bi çi rî dê şêt ew ê peyama bi dirist perwerdeyî zanistî 100% bigehînît eger palpiştiya wî nehête kirin ji layê manewî ve, ji layê madî ve, ji layê mûçeyî ve, ji layê pileberzkirinê ve, ji layê dana parçe an an şiqeyan ve, ji hemî layekî ve ekîd bi gavkê de dê lawaziyekî dikeftê. Neh salên temam in prosesa damezrandinê li Herêma Kurdistanê hatiye ragirtin. Ev ê çendî jî valahî ê xistiye di nav mîlakên qutabxanan de. Lewma jî perwerdeyên qezayên ser bi perwerda giştî ya parêzgeha Dihokê ve ji neçarî pena bi wanebêjan biriye. Hinde babetin yê piçekê kêm in li hemî Herêma Kurdistan kêm in. Şiwana jî kîmya ye, zîndewer e, huner e, werziş e. Hinde babetê tiyê evê tiyê pitir kêmatiyê teyn li hemî Kurdistanê hey. Bes perwerdama mîlakê me Rêkxistina mîlakê me gelekê baş e bes evan babeta bi tênebî dê dîtirê hemî me çi arêşet mîlakê jî danîne hemî hatiye rêkxistin. Verêjên qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê piştî sala 2014 li ser kertê perwerdê zal bûyne û çendîn valahî keftîne prosesa xwendinê û karîgerî li ser derûnê mamosta û qutabiyan dirust kiriye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.